moi easy money nabisare. Etu karne etu khan easy money la rasta te moi ke namatibi. Apni khan la hard work dikhi kena, apni khan kinaka poila kinaka thaki kena aise, etu khan sai kena morom kura la ase. Misha mishi phaltu etu khan lottery laga video banai kena manu ke naphasabi. Hello guys, apni khan sob channel te welcome kuri ase. Aro aji toh moi rest kuri thakibo enaka bhabi thakishe. Aji toh video nabanabo enaka bhabi thakishe. Hoile bi mon para khushi napa karne, khushi bi napai na, aro alsi bi lage, gusa bi lagi thakishe. Karne aji la video toh olop alag thakishe. Moi la video apni khan saishe koile aji la video toh olop alag thakibo. Ami khan Nagaland te lucky draw, etu la virus, etu la trend jai ase. Aro etu moi ke bi lagi kena ase. Moi ke bi lagi kena ase. Kinaka lagi kena ase, moi etu olop koi dibole ase apni khan ke. Moi, maaf kuri dibi, moi naam khan toh mention nakuribo. Kele, tai khan bi sai ase video toh. So, moi mention nakuribo. Hoile bi, ene video banai kena koi dibo koi na, aro etu hi nohoi, sob ke janai dibo koi na moi video banala ase. Etu ki ase koile, moi four five times ena video, manu khan moi ke request kuri ase, "Banabi, banabi," koi kena na. Etu banai dibi na, etu lucky draw na. Gari hobi, mati hobi, ki ki hobi na, lucky draw etu khan na. Etia ami khan Nagaland te etu bishi trend jai ase na. Etu la video moi ke banabole char bar, pas bar enaka request aise, enaka message aise. Hoile bi moi ki misa kobo, moi ekta bi acha koa nai, ekta bi banai dibo enaka koa nai. Apni khan bi dikhi ase, moi promotion karne aro manu ke collaborate kura, manu YouTube khulibo mon jai, etu khan channel khuli dia, etu khan support kura, etu khan toh bana, etu khan toh moi video toh kure na, etu khan toh eku nohoi, etu khan toh alag ase. Hoile bi moi lottery la system te na moi kun kun hobi na, moi la papa hobi, ama hobi, friend hobi, kun kun hobi, subscriber hobi, YouTuber hobi, moi please morom para moi etu khan la video toh moi banabole mon nai na. Please morom para etu khan toh moi ke phone kuri kena hoile bi, text kuri kena hoile bi, etu khan banabi enaka nakobi. Moi hosa moi bi bishi alag manu ase, alag type ase moi. Moi hosa bi poisa karne bisari ase koile hoi, kun hoi etu poisa khai dibo, poisa loi dibo, banai dibo toh. Video ekta bana para toh namoribo, banai dibo toh. Hoile bi moi enaka manu nohoi. Aro etia tak toh moi la subscriber khan toh bishi bhal manu he ase. Moi ke bishi support kura manu, moi la video sai kena moi ke support kura manu bishi ase. Moi la hard work sai kena support kura manu bishi ase. Toh moi tai khan la trust toh moi break kuri dibo mon nai. Video ekta karne moi la character pura moi lose kuribo mon nai. Manu moi ke trust kuri thaka toh na, moi misha mishi para manu moi ke trust kuri kena aha nohoi de. Nijor hard work, nijor moi kamai kena manu moi ke respect kuri kena moi ke morom kuri kena ala ase. Moi misha mishi para moi acting kuri kena manu ke kiba na phasai dia enaka nohoi. Nijor pasna ulai kena kamai kena etu respect pala ase. To moi etu la respect toh hatai dibo mon nai. Etu karne moi lottery laga hoibi ki ki hoibi etu khan laga please morom para etu khan toh banabi enaka nakobi moi ke. Oi, moi ki ki banabo etu koi dibo na. By chance kunuba bimar manu thakishe, tai financial problem ase, poisa karne lage, olop apni la side para hoile bi modot kuribi na, video banai dibi na, banai dibo moi etu, banai dibo na. Aro kunuba YouTube khuli kena YouTuber banabole mon ase, YouTube la journey te jabole mon ase, moi ke ahi kena approach kurishe. Of course, moi etu bi modot kuribo. Tai bi moi shout out kuri dibo, video banai dibo na. Aro sports karne advertisement na, nohile hotel, nohile business, nohile school na, eneka etu khan kiba video, etu khan karne video banai dibi koile etu toh alag kotha ase. Etu toh moi bi acha kobo. Aro ene collaboration, YouTuber eneka collaboration, etu bi eku nohoi. moi banabo. Etu lottery luck system toh khali ami khan laga Naga majo te, ami khan la Nagaland te jai ase na alag te bi jai ase, etu toh moi najane de. Hoile bi ami khan la Nagaland te etu over hoi ase, bishi jai ase. Moi dikhi ase, chutu para dangor YouTuber tak etu la lottery laga video banai thake. Hoile bi moi kun bi against kura nai na. Kuribo mon ja khan toh kuribi. Etu banabi, etu nabanabi, moi etu kobole moi la right nai de. Apni khan la khushi ase, banabo mon jaile banabi, banabo mon naile nabanabi, etu ase. Aro moi la side para toh moi toh sita koi ase, etia para sita koi ase. Lottery laga video toh moi ekta short hoile bi nabanabo koina apni khan logote request kuri ase. Kunuba sai ase koile, oi, tai khan bi sai thakibo pare. Toh apni khan ke koi ase, please morom para etu lottery la video toh banai dibi, enaka nakobi, please morom para. Apni khan moi ke free para kuribi koile bi nakuribo, hajar dile bi nakuribo, lakh dile bi nakuribo. Moi etu toh moi interest hi nai. Etu khan toh, etu khan la video toh moi nabanabo koina apni khan ke janai di ase. Aro oi, moi toh apni khan bi moi la video toh sai kena ahi ase, apni khan bi janibi na. Moi toh nijor eku ki kobo, alag manu nishina talent toh nohoi. Alag manu nishina talent eku nai moi. Hoile bi moi ekdum natural ase, moi ekdum real ase. Moi la life te ki jai ase na, moi ki kuri ase, moi khali etu la video dhali kena, etu la video hi banai kena moi YouTube kura la ase toh. Toh moi toh ekta hard work kuri kena thaka manu ase. Moi easy money nabisare. Etu karne etu khan easy money la rasta te moi ke namatibi. Morom para moi ke namatibi. Moi etu khan toh nakuribo. Apni khan kuribo mon jai ase koile alag manu hoile bi kobi. Aro etu moi kile koi ase, khali hotia hi nohoi kena manu khan toh moi logote biya pai kena ase na. Moi etu khan la video nabana toh moi phutani hoise. Etia toh subscriber uthi ase toh phutani hoi ase, phone bi pick nakura hoise. Aya, ena nohoi toh moi. Moi nabanabo koile nabanabo toh. Apni khan bi, acha, thik ase, apni banabo mon nai ase koile eku nohoi. Manu la dukh bi olop toh bujibi na. Moi nabana toh, moi video nabanabo, ena koa toh phone pick nakura toh, hosa bi tai khan toh moi logote biya pai ase etia toh. Toh etu toh nohobo toh. So please, morom para. Apni khan, oi, biya paise, ki kuribo moi? Maaf kuribi koile bi etu toh nohobo. Apni khan paise, paise. Hoile bi please morom para. Ena la side para toh moi ke phone bi nakuribi. Please, lottery karne toh moi ke phone bi nakuribi. Alag khan toh eku nohoi, modot kuribo pare moi. Khabole nai. Morom para modot kuribi koi. Ami khabole thaka tak bi ulai kena apni khan ke dibo. Eman tak ase moi. Hoile bi misha mishi para toh moi ke naphasibi. YouTubers kon sai ase na, chutu hobi dangor hobi, please morom para. Etu khan toh kiba eman interest nadibi. Mehnat kuribi apni khan, pasna ulai kena kamabi. Nijor talent thakise koile etu use kuribi. Misha mishi para faltu etu khan lottery laga video eman nabanabi. Alchi bi lage moi. Sai kena alchi bi lage. Kura manu khan ko kuribole dibi, eku nohoi na. Kun lottery khuli ase, tai khan ke kuribole dibi. Apni khan misha mishi para etu khan promote nakuribi. Manu apni khan laga subscriber toh apni khan la hard work dikhi kena, apni khan kinaka poila kinaka thaki kena aise, etu khan sai kena morom kura la ase. Misha mishi faltu etu khan lottery laga video banai kena manu ke naphasabi. Ekta duita manu para apni khan laga video sai kena ticket lobo pare. Hoile bi apni khan la subscriber kiman thakibo? 1000 thakibo pare. Etu la upor thakibo pare. Lakh laga upor te thakibo pare. Etu la manu toh apni khan kiman hobo eneka bhabi ase. 1000 manu toh mamuli nohoi toh. 1000 te ekta manu para apni la ticket lobo pare. Hoile bi tate kiman para lua nai? Apni la subscriber kiman para apni ke khing lagi thakibo? Kunuba toh unsubscribe kuri dibo, apni la channel kunuba toh unsubscribe kuri dibo. Kun la loss ase? Apni la loss ase. Apni chutu mutu video ekta banai kena upload kurise. Manu sai dibo nohoi kena aro unsubscribe kuri dibo. Apni la loss ase. So please, as a YouTuber na, ami khan hoshiar hobo lage. Ki pai ase, sob etu thalibo enaka nohoi. Content napai, nohile manu moi ke offer kuri ase, poisa olop dibo koise, banai dibo. no, alag alag ase o. Manu ke promote kuri dia la bi alag alag ase. Moi koa nishina, manu kiba business khulise, hoi, modot kuri dibi na, promote kuri dibi. Ekta YouTuber notun channel khulibole ase, manu ekjon YouTuber banabole mon jai ase, modot kuribi. Kunuba ghor bisari ase, rent napai kena alag jaga te jabole ase na, alag jaga te thakibo karne ghor bisari ase, napai kena ase, video ekta banai kena dhali dibi. Luck bhal thakise koile etu la jaga bisari thaka jaga la tate apni la subscriber para sai kena, o etu dikhi kena modot kuribo bi para la chance ase. Enaka la video toh banai dibi na. Kunuba like sports karne na, music karne, kiba ekta function karne na, program ekta dangor karne, event etu khan khuli kena etu khan kuribole ase, etu khan bi eku nohoi na, kuri dibi, modot kuribi. Hoile bi lottery la system te toh etu toh fair nohoi de, etu khan toh fair nohoi. Hoi, mane moi sob ke koa nohoi, sob ke koa nohoi. Hoile bi by chance poisa hobi, gari hobi, mati hobi, ki ki hobi, phone hobi na, laptop hobi, ki ki hobi, 100 manu para lottery uthaise, khali ekjon manu para he pabole ase toh. Ekjon manu para he pabole ase. To pa manu toh khushi pabo. Hoile bi 99 toh bia pabole ase toh. Apni advertise kuri dise toh, apni logote bi bia pabo. Ena ase. So, olop etu khan common sense cholai kena kuribi. Bishi toh nokobo. Aro moi video bana time te, moi kotha kuri kena time te, kiba mistake para bia kotha koise koile, nohole apni khan etu thik nohoi na ki, tai ena kotha thik nohoi na ki, enaka moi kotha koi na thakise koile, maaf kuri dibi koi kena apni khan logote request kuri ase. Oh, eman ase aji la video toh. Nabonabo bhabise, olop rest kuri thakibo bhabise, hoile bi olop moi bi manu moi logote bia pa toh na, moi olop eku galti kam nakuri kena, eman moi nijor life, simple life hoile bi happy life koa nishina, happy life bohi thaka time te manu moi ke phone kuri kena, ena kuri kena, aro ulta moi logote bia pa toh, moi taikhan laga offer accept nakura toh, taikhan aro moi logote bia pa toh, moi bi bia paise, ki misa hobo? Are moi eman bhal para thaka time te misa misi para moi ke ahi kena ena phone kuri kena aro moi ke bia pabole dia ase na. So moi etu toh like khali video sai kena apni khan chari dibi, enaka nohoi. Moi etu ekta apni khan logote message dia ase. Aro etu ase, aji toh alag content eku bana nai. Business bi kurise koa nishina, hoile bi aji toh moi video nathalibo enaka bhabi thaki kena aise, hoile bi upai nathaka karne etia hi moi video etu banai kena thali ase. So apni khan logote sai dia karne bishi thanks di ase, aro etia tak toh apni khan bishi bhal para ami khan ke support kuri kena ase. So thank you so much. Etu nishina support kuri thakibi koina apni khan logote request kuri ase. So eman hi ase aji la video toh. Aro next video te log kuribo. Sob manu bhal para thakibi. Good night. Bye bye.